Adikku diingge di kana adikku cinta bajali rasanya indah kabatuka kasih adik kana lain tapi kini apa nanta jadi harok nan hanyo di denai surah adik nan denai cintoi indah disangko barang liat pandang Adia nan memulai, adia nan menyudahi saban apa dia taraso di hati. Cinta disanjuang raso indah kaum kaya nyatonyo haro indahnya sampai. Pamain adia dalam bacinto bagurau dalam bakasih sayang tak kijua denai malah kironyo tak pada yo gurawan sayang deharo cinta bakaran janji manangguang luko denai jadinyo marato hati batin manangi tani ayo de cinta nan raso kayo tapi kini apa nanta jadi harok nan hanyo di denai surah adik nan denai cintoi indah disangko para liat pandang adia nan memulai, adia nan menyudahi saban apa dia taraso di hati. Cinta disanjuang raso indah kaum kaya nyatonyo haro indahnya sampai. Pamain adia dalam bacinto bagurau dalam bakasih sayang tak kijua denai malah kironyo tak pada yo gurawan sayang deharo cinta bakaran janji manangguang luko denai jadinyo marato hati batin manangi tani ayo de ulah cinta nan raso kayo